Nyob zoo ib cov phooj ywg yog, kuv twb muab kham tham rau nej twv toj mus no lawm. Yog li ntawd nej mus mloog qhov kham tham, yog nej twv raug no kuv yuav ob daim npav na, ib daim 50 ib daim 50 yog nws raug ib xeem na. Npav dab tsi los kuv mam li xa rau nej. Nco ntsoov tias thaum nej mus mloog kuv zaj no nej yuav tsum subscribe los tiv tas kuv yom, nws thiaj li pom kuv tso txhua txhua lub sij hawm. Kuv cov npav nws tseem ceeb heev na, nco ntsoov. Nws tseem ceeb heev, nws yuav pab tau nej tej lub sij hawm nej tsis muaj money yuav npav. Txawm tias kuv hais li no xwb los ib cov phooj ywg, nej thov zam lub txim pub rau kuv yom. Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no kuv yuav los twv nej ib qho yom, yog tias nej twv raug no kuv yuav yuav li ob daim npav na. Hais tias yuav tsis dag, yog tias leej twg twv yom, kuv muab kham tham rau nej tias 1 xuab moos 1 nas this yom, koj lub plawv dhia 72 zaug yom, es muab laij rau 10 lub xyoo, yog tias koj twv tias 10 lub xyoo koj lub plawv nws dhia pes tsawg zaug, yog leej twg sau raug yom, ces sau rau comment rau hauv qab na, yog raug kuv mam li yuav npav rau koj. Thiab hnub no kuv yuav los ua tej kev ua si, kev dag nyuam yaus thaum ub peb tseem me me, peb ua si lom zem, xyov nej puas nco qab lawm tab sis thaum ntawd yus pom lawv yom, muab ob tug pas dis niam zoo li no xwb yom, tiam sis ho muab ua tau los lom zem, yus twv tsis tau li, tab sis zaum no yus loj loj lawm yus mam li paub tias lawv ua li cas yom. Nej sim saib no na, ob tug li no xwb na yom. Saib nej yuav pom tias thaum ub xav ntshe lawv txawj hu huaj nws laj xeeb li cas tab sis cas zaum no yus ua yuav yooj yim luaj li. Saib no na, ob tug zoo no xwb, saib zoo zoo na. Puas pom? Nws tsis tau haib heev yom, tiam sis kuv mam haib rau nej no na. No na, saib zoo zoo na. Tej zaum ntshe hmo no txaj muag rau nej cas ua tsis laib li. No na. Ua zog. Nej pom, nco ntsoov tias leej twg yog tias twv yog no yom, comment tuaj rau kuv, kuv saib yog thiaj kuv yuav ob daim npav, las cuaj, las tsib, las ob yeej tau, las xya yeej tau. Ib daim, ob daim yog ib daim 50 phav, ib daim 50 phav, tsis yog ib daim 10 phav, ib daim 10 phav na. Hais tiag tiag lo lus hais muaj tseeb yom, tsis dag. Puas pom, pom mas. No na, saib na. No. Nco ntsoov twv kom tau na. Peb pab yuav cas pub na, lwm pab. No, qhov no nws lom zem tshaj plaws yog thaum xub xav ntshe lawv txawj huaj no tab sis qhov tseeb tiag tsis txawj na, zoo no na. Tshuav ib qho thiab yom. Txoj hlua no na, nej saib kuv, kuv mam ua rau nej saib os. Nco ntsoov tias koj lub plawv ib nas this no khiav 72 zaug 10 lub xyoo seb pes tsawg zaus yom. Saib zoo no na, kuv yuav ntsaws ntawm no rau nej saib na. Saib zoo. Nkag kiag.